Сахаларга биһэ баар була. Били аҕа дойду диэби курдук көмүскүү. Тэ биһи мин холобура лично бэйэм хотя бы ротабыттан дьону көмүскээн биир да киһини тыынаахтыы таһаардахпына ол миэхэ быдан улахан туох буолар бу. Кимиэхэ да ону улаханнык кэпсии хайы буолбаппын диэн. Улахан наҕараада эйин булан хаалын өптү. Ай ху, оннук холоро оннук кэм улаханнык кыһаммак киһи наҕараада айын. Бу ааспыт кэмҥэ орден мужества түһэрбиттэрэ, ону комбатым түһэрбит ону. Ах, миэхэ ол наада ох дии, медаль иһэллэспэппин дии. Киһи бу манна норуот көмөтө диэн. Көмө полный кэлэ турар, гуманитарка кэлэ турар, аммаларым кэлэн көмөлөһө тураллар. Республика көмөлөспүтэ Ил Дархан. Айсен Сергеевичка эмиэ улахан махтал. Туох мавиктар, мавик, тепляктар эм барын көмөлөһө. Вот биһэри бүтэр дыһдьаппын наада болды. Олор ол ытык иэспин төлөөбүт диэн ол биир икки ый сылдьыбыт диэн ону буотахпа. Хаҥаттан же киирэрбэр хаҥаттан ыраастанабын буруолунан хайаан баран. Уолаттарбын холобура ти хахалар ыйын тем более хайыһатын. Киирэргитер эбэһээт буолуттар алаачылык хайын хайаан. Үксүн броня каската ходьо. Итэҕэл күүһүнэн диэн. Итэҕэл күүһүнэн сылдьар. Холобура киһи бириэмэтэ кэллэ бириэмэтэ кэлэр. Туох диэх онно. Бэйэм наар тыыра сылдьабын дии. Били холоро хорохтор тоҕо эрэ сэриигэ бэлэмнээбит курдук айылҕа дииллэр. Баам буолур бэтим.